Enrico! Siora. Gheto tuto pa scoea? Sì, go tolto tuto. Mudande nete ghe n'eto? Ghe ne go sete. Eh, pa un ano dovaria bastarte. Ma sì. Casomai te te meti roverse. Enrico Potter. Sior Artiolo. Podemo fare do ciacoe? Ostia, certo. Ermelinda. Buondì, sior Artiolo. Come xe ndà l'istà? Ah, e solite robe. Enrico, no so se xe el caso de dirteo, ma ghe podaria esere dee rognete al casteo sto ano. Ma xe giusto che ti te sapia che te podarisi esere in pericolo. C'entra sto qua sui manifesti? Cosa seto ti de sto qua? Solo che xe scampà dal carcere dei Piombi. Seto parché? No. El se ciama Siriaco el Nero, xe un rovigoto, xe queo acusà de aver fato cascare bancae de proseco sora i to genitori, copandoi. I xe tuti un fià in aprension pa catarlo, ghe sarà capei dapartuto. E a mi cosa me ne... Insemenìo, te giri sempre col rosmarin in scarsea, sta tento che sercando eo no i te cuca a ti. Caso, grasie, drita mejo de quea de mudande questa.